Lam Egi ko pupu Leci ayam Dajun kasumur Tawanam Bahasa India Domina sama macam naga Bahasa India Jominang samacam ragam Semacam ragam bagun cu Ampia sagoman kecek piaman Migip bahasa Siko tu Migip bahasa Siko Migip Contoh Kalau bahasa Siko nak migip tu Apa tu? Asroman Bahasa Siko kan pia mararah kalah panjang Ala-ala panjang Pamano tak kok Kapal-kapalnya satu Perbatasan ala panjang Perbatasan ala panjang Kecambo kurang Malaysia kira bahasa ala panjang Ala panjang Menano kak kau diingin Ya Nah jadi bahasa Kalau bahasa Malaysia kau melepe Lebih Mano dah Sesuai dengan bahasa Rabak Malaysia Rabak Malaysia Kambang-kambangku ngocuy Malaysia kau begitu Enggak itu Tapi kalau si kau arah ke Solo Arah ke Solo Mana tu kayak pakai sarung Pak Ulia Itu ala panjang tu Bahasa panjang. Jadi bahasa India Bahasa India hampir sama dari bahasa Siko. Masih sama bahasa Siko Contohan Ambo kalau mau di India. Lama di India Di India ambo membuat filem. Gue film apa judul? Tahu di siapa kawan ambo? Apa kawannya? Sarul Khan. Sarul Khan. Amitabh Bachchan, Sarul Khan. Yo. Amitabh tinggal di dalam Bachchan tu bawa Siko. Apa judul? Jadi di India ambo buat filem. Yo. Kalau di India nama judul filmnya Mahabharatan. Mahabharatan. Kalau di Siko mau buat filem Yo. Mahabharata. Sahabat Mahabare? Baris Solo Maha. Jadi lama di India, bahasa India pandai. Pandai. Bahasa India kau pakai kayak kucing hotai. Cikgu-cikgu pakai he. Kalau sih kau kucing hotai. Jadi bahasa India tu pakai pakai lam jadi. Kalau menggana ketik-ketik pakai e. Mangga ni kita Yo bahasa India. bahasa India. Yo. Mangga ni kita Yo. Mara pelan campur garam mani masa. Duduk dalam lampu. Yo. Kalam. Nak kaji lagi ke Semarang. Tum mere bacewek kalam. Kalau orang cakap balik lagi ke sini. Hai tum mere mahaja makamare bahaja. Kalau kita berselawai. Hai batalla. Batal. Kalau orang Kalau pupuak pupuak. ci ayam. Sangkar gunung. Sangkar bala. Apa lagi? Kalam. Bahasa India murah kan? Murah mana? Ada orang pakai tau. Oke. Buah-buahan. Yo. मेरे पाना पाला में तुम मेरे चाने aha Pakai hal itu. pakai ha Nah, kalau waktu ketik-ketik. bahasa India Yo. hare kare Hari-hari. Kalau ini dia sedang cakap. तुम मेरे mangaru में पिचे bahasa India Bahasa India. तुम मेरे makam bare bocore Kalau untuk mencari sinyal TV. macam di sana sepi bahasa India Bahasa India. तुम मेरे antene letak ante atau takwa hampir sama besar Masuk. kalau orang Semarang Ke Semarang. dia pelawit Tepi Lawi. तुम मेरे tangan lawi pala bece cewek boleh Cewek. ba cewek bahasa dia tu banyak pernah ambo ke Cino you know. hey ambo keliling dunia Keliling dunia. Mana lo ke sini tu? ke Cino kebetulan ambo maja basile Macam sini. di India ambo film Yo. di Cino maja basile Kalau macam sini. Jet Li Jackie Chan Yo. Bruce Lee Yo. anak buahan Daerah sedih. bahasa Cino kau murah Abang orang lihat lampu Yo. ayah silau orang tambah-tambah ke lampu Yo. ayah langau anak dia lama iya Lama iya. tungau nama tambah tungau Kalau nanti kita berdua. akan bau Jadi kalau macam ada orang ani tapi iya tapi aja. kalau snack pagi bahasa Cino Bahasa Cina. ayah lontong kalau orang ani tapi iya Yo. ayah tolong Kalau buah-buahan buah-buahan. ayah lontong Itu bahasa Cina. kalau di awak lagi juga Yo. namanya acok Acok. kalau di Cina acok Acok. kalau separuh laki separuh bersih selalu bencong Jadi lanjut lagi. gitu jo irama India wana adoni Allah jo itu nelang bandiang elang gumelang oh tidak ada tarangkan sama sojunur mama nak Tuhan lanya kau dirinya onan kai kurangan kurangnya lai panuan apa dah
perlu hakikatnya ranca. Jadi perlu hakikatnya ranca. Air mengalir namun terceta menjadi nyawa di alam mutalla atau rohani. Banyonan Yang lagi masuk itu baik kata Tuhan Allah tu birafikum kuni paraman manusia boleh engkau bertuhan. Yole ada ku aku nilai anda katakan Aku nilai anda katakan. Oh sayang lo nyawa menjawab di sana menjawab sambunyo sayang lo nyawa menjadi jawaban oh balasahidna nyawa mengaku ke Tuhan yang Esa mengaku batuhan indah katinda itu arti paraman yang basah cuma sekarang wahai nan saudara iyo air teratui 72 kembalikan bila kepada tampuannya Syria kembali kepada kakangnya Pengajiannya nyawa lainan kami baca. bahasanya nyawa suci samparono Untuk suci tak ada nyonya tu. Eda ulunyo suci Eda ada nyonya tu Aku muahnya nyawa Ku dianta diri Oh karno ikaran Delaina nyoni Sepanjang perintah Tidak terjalani Oh perintah Allah Nilai Tuhan ilahi Oh wakia nyawa Aku muah di sini Pengajian di mungkunan Nabi. Besok pengajian Lah cukui ingo ini Hulu dari sinar barapi. Aku hilanglah bateri Lah di mungkunan rami Wabillahi pada malam ini. Buang nan nyawari. Tambasero Tambanan papupu mangambang curito. antaro iyo kami nando pasang yonanko Arjuna Josinar Barakinyo opini pata derang minang Iyo de mangato iyo samanya yola daolo sampai yola sekarang Ini sakali nande batamu mencari nande oi rasul. Aduh kali kita debatamu tentu mencari sana saudara. Tiga kali kita lah batamu tentu dia suanan bakarajo. Tak bidang tanyo pakaian tukang yo de curi tu. Di manapun basilawat tanyo tetap aduh. Kapan nande Arjuna kini ni kami nande batanyo. Usah nande baik kudusan kasalahan tarimu. Karena pengajian kesayangan nenek tutu. Kalau hari batama malam tanyo rio de batanyo tanyo
yo deka ganti iyo ay basi na yo baso kagantilah denyo sirihanan di dalam nande curano kagantilah maroko iyo timba kau denyo lunto timba kau denyo lunto nan kami datangyo kana untuk iyo ay la saudaro para karo pengajian niyo di bidang de agamo di bidang de agamo nanda Islam itu agamo la denyo gitu pengajian de torikat pengajian orang nan orang nan tapi maaf dipinta iyo kapadone nanatu bukan iyo denyo kami mau ji pengalaman lagi dado Kanikola pertanyaan kado sana kami nande katibo kapanah de Arjuna itu ne konco de nalamo ditantang ayan korajia pengajian yo kadibaco tubuh dengan kasai yo dengan yo kita nangko nan ampe yo la di luar da ulu yo di pareso di nala jodak yang urik nan yo jo tulangnya lah ini tantang itu taraga kami nak batanya kuli sabalum kuli apo yo banada oduyo daging sabalum daging apo yo banada oduyo ure sabalum ure apo yo banada ulunya tulang sabalum tulang apo yo banada ulunya apo da ulunya apo yo sifat Tuhan nan tarjalila di sano la jadi sikir itu kami mana masang tanyo indah dulu panjang-panjang indah nan yo bajelo jelo bianyo disakiti asanyo lainan bajaso olah di pasang tanyo kini ayo ini ramah sero ini ramah ini yo memang irama nan agak slow irama tapanuli kapan para lu irama batak karo irama la dena sadila isabana la de maibo sama sola de da unu sama so iyo da udu maso sama sola nenek moyang mau siap penjajahan de mulando sama so bapak bupati dahulu memakai sifat tayoko pasti tuminyo tingginya doyo desa dapo basini patu angkel pak wali dulu rambut karibo sama so kureta api ijuan de jula de aduhnya sama so helikopter bila jo baliang-baliangnya lah di sana masuk itu pesawat tempur badindiang lapaduku haju sana masuk itu memang sama so dengan lamo di pulau la desa Mesir dahulu baliau la bersotingnya jogari tiap denyo tulang kini ne akan kami juhu akan kami juhu
Harobati moma godama ale ale mutte Harobati moma godama ale ale butte Pala merah di negara ale butte Bayana pala merah di negara ale ale butte Inang tulang tak bedo Ina senyum mana goda madulang do pedo Horas dapen Horas juga kok Irama neta panun ikan itu yo bananan dekaroyo Lakan midenyo bari di mungkunan sidang labasamo Sahin goyo depa awali dari duduk ataga yo dibueyo Obala itu bana rambut gak pil bulu tampaknya Kita lihat nan bapak wali sabana gagah nan de kurangnya Sabana de mamantar Nur Muhammad laga mungkonya Kalau dini cali abana mirip bana Sirano Karno Ada apa wali mirip Sudarmono Ada mirip mandi yang bapak Soeharto Dijaliak mirip bapak Nam Prabowo Kadang mirip jo bapak Ionan Lawiranto Marambui gak karapil karit yang kusik-kusik namanya Baba jubati abalang de agopo Sabana orang elok ladenyo baso Panyantun ka masyarakat lade kabanya Maalum baru kali kini kita baso Pak Wali Pak Wali kironyo kadang HP-nyo Begitu bana dipandang dejo mato Kini dia rajo irama denan selo Kalau de Pak Wali iko saleronyo Pak Masoe Talabiana bujang-bujang nan marando Anjuan dilau ilimu-limu Sau hati bongka jurumudi Ayo dilau ilimu-limu Sau hati bongka jurumudi Timbo Pak Wali Nambedo ko karam indah bagi Karam dilawi dapat ditimbo ko Pak Wali Nambedo namu jangan lo gadang karam di indah babini Orang apa kudolimo Nasai ku apa mutu itali Ura apa ku dolimo Nasai ku apa gigi itali Ura disiku ku bakirim bungo Kolayu adiganti joko jua ubi Orang kalau kadang berkirim kudo nanti Pak Wali Biar wa ganti jo Hindu Ajawi Naneka pulau nasila batungku Di balik pulau di PKI Sawu
putuy eo dirang duy rang lain Sawa tabung kajarenyo putuy Iroi diambil dek orang lain itu irama Depok Mina dari kami nande padu kalau irama yoga irama memang saraju de baelo Elai kasamunan kami bari di tengah malam dekini naiko kalau kanda iyo de bakanda atapaso di baris nek sajo Pasangan dana dini dalam mati Pasajo bana dini dalam dado jo irama iyo de poliut iyo sat mata la jodoh Daerah iola denyo Bombay dini pinonton la kadibao karano irama yo de poliut ba macam-macam iyo vokalisnya Ado vokalis nyonan jantan-jantan Ado vokalis nganti no-tino Aduh penyanyinya Amitabh Bachchan Mitun Cakraborty Ado kulo Ado penyanyinya Aksai Kumar Salman kanyo kan lai Ado pulo iyo ay si Rajik Singh Tuan Takur manyali pulo Ado pulo iyola si Sahrukan Inspektur lelenan polisinya kalau di bari agak desa patah Basa pamala iyo denantu Lelan de buwe samintaro Jo irama iyo de India memang tepe puler de yoju Elai kasamunan kami bari di mungkunan niyo labasamo हम तो मेरे दिल से दे मेरे प्यार मेरे किया दुनिया करेगा हमको रहीम मेरे प्यार दिल सपना है तुम मेरे प्यार दिल सपना हो अब तुम जी हो अब तुम ही हो जानेगी अब तुम ही हो जाने मन अब तुम ही हो सपना हो पर खिलता है मेरे किया है तू मेरे जनाते मेरे दिल पहो में दुनिया कोचे कोचे होता है आचार्य के तो मेरे माकम बारे बocor आजे आचार्य काजे आचार्य ओसाजे महाबारे दुनिया वाले मेरे दिल तुम मेरे जतन मेरे कलट मेरे मेरे दिल ने क्या दिया है तुम मेरे जाना है ओ बाजा ओ एकारिले मेले मेले नावा होंगे Allah de चाहिए वडे दुनिया ला बदले चाहिए दुनिया ला सपटे चाहिए और चाहिए ओ चाहिए apa kali ini lataga मेरा दिल प्यार किया मैं तुमसे रे पिया है मेरे जाने तेरे दुनिया पर मस kompomi किया
तुम्हें चार पर किया Oh caya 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 la la caya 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 oh caya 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 wade चाहिए चाहिए वादे itu yo irama India ku aratinya antah lahir Dalai menyakila kini batele tele aku enakan tu aratinya ado spesial irama Kalau nana penyanyinya aduh bakawan aduh oni kalau di barinya bana di muko iyo oni oni Amalan campur garam manila mani masam ai pura balam berkatin tam di dalam lakolam marapalan campur garam manila mani masam ai pura balam berkatin tam di dalam lakolam ayam telur ayam maram alag-alag kete kalagumam halamati lampu kalam Omar habalam campur garam manila mani masam pura balam berkatin tam di dalam lakolam marapalam campur garam manila mani masam anak kete sabanta ko manangi di dakinan kalam lesan karaburu sangkara balam adiko pupu leci ayam tajun kasumu lata balam bahasa India Jomina sama jam naga bahasa India Jomina sama jam ragam semacam ragam bagun cu ampia sagoman kecek piaman migip bahasa Siko tu migip bahasa Siko migip Heeh. contoh Kalau bahasa Siko nak migip tu apa tu asroman bahasa Siko kan pia mararah kalam panjang alalam panjang paman mau tak tak kapal-kapalnya satu perbatasan alam panjang pantasan apa panjang kecik ambo kurang Malaysia kira bahasa alam panjang Alam panjang. mana kai kau di ini ya nah jadi bahasa kalau bahasa Malaysia tak boleh lebih mana dah sesuai dengan bahasa Rabak Malaysia berapa posisi ya kambang-kambangku cuy Malaysia tak baik Kami itu tapi kalau si kau arah ke Solo arah ke Solo mana tak pakai sarung Pak Ulia itu alam panjang tu bahasa Panjang jadi bahasa India bahasa India hampir sama dari bahasa Siko masih sama bahasa Siko contohan ambo kalau mau di India lama di India di India ambo membuat filem gue film apa judul tahu di siapa kawan ambo apa kawannya Sarul Khan Sarul Khan. Amitabh Bachchan Sarul Khan Yo. Amitabh tinggal di dalam Bachchan tu bawa Siko apa judul jadi di India ambo buat filem Yo. kalau di India nama judul filmnya Muhabatan Muhabatan kalau di Siko mau buat filem yo Mahabare sama apa bare Bare Solo Maha jadi lamo di India bahasa India pandai bahasa India kau pakai kayak kucing hotage cikgu oke he kalau Siko kucing hotage jadi bahasa India tu pakai pakai lam jadi kalau menggane ketik-ketik pakai e mangga ni kete yo bahasa India bahasa India yo mangga ni kete Yo. mara pelan campur garam mani masa duduk dalam lampu Yo. kalam nak kami lagi kasmaran तुम मेरे बच्चे galam galam kalau orang cakap lagi ke sih hai तुम मेरे महाजा makambare bahaja kalau kita berselawat hai batalla salam kalau orang Allah pupuat ci ayam sangkar burung sangkar balla lagi kalam kalam bahasa India murah mana murah mana ada orang pakai tau oke buah-buahan yo मेरे पारा पल्ला में है तुम मेरे चाने चाने आहा आहा oke nah kalau waktu ni ketik bahasa India yo अरे हरे कारे कारे hari kalau ini dia sedang cakap है तुम मेरे mangaru में निपिचे bahasa India है तुम मेरे makam bare bocore kalau untuk mencari sinyal TV macam sinar sepi bahasa India bahasa India है तुम मेरे antene letak ante atau takwa hampir sama besar masuk kalau orang Kasmaran Kasmaran dia pelawit tepi lawit आज तुम मेरे tangan lawi pala pala beje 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 तुम मेरे बाप बोले बोले cewek bacewe bahasa India tu
banyak. Banyak kan? Pernah ambo ke Cina. Ke Cina you know. Ke Cina, hei, ambo keliling dunia. Keliling dunia. Mana lo ke Cina tu? Ke Cina kebetulan ambo majah basilik. Macam sini. Di India ambo film, Yo. di Cina majah basilik. Kalau macam sini. Jet Li, Jackie Chan, Yo. Bruce Lee, Yo. anak buahan lo. Dia rasa dia. Bahasa Cina apa budak? Apa Orang lihat lampu. Yo. Ayah, silau. Orang tambah-tambah ke lampu. Yo. Ayah, langau. Anak dia lama iya. Lama iya. Tungau nama tambah. Tungau. Kalau nanti kita berdua. Akan bau. Jadi kalau macam ada orang ani tapi ayah. Tapi aja. Kalau snack pagi bahasa Cina. Bahasa Cina. Ayah, lontong. Kalau orang ani tapi ayah. Yo. Ayah, olok. Kalau tongkat Buah-buahan. buah-buahan. Ayah, lontong. Itu bahasa Cina. Kalau di awak lagi juga, Yo. namanya acok. Acok. Kalau di Cina acok. Acok. Kalau separuh laki separuh bersih, selalu bencong. Jadi lanjut lagi. Itu jo irama ideal dari kami baru. Dari sinar lebar bila mulai bersama. Ini iola dan nyosi untuk dapat anak mikrofola dimatikannya. Mikrofon lagi kini indah adolai tangkapnya. Memang iola rekan kita mungkin mengasuh saja jago. Itu lagi nyobana nanda jo kalau nanti kira. Tapi indah apa indah iyo apa. Namun lagi buran dibalik lagi nyodo. Irama pangkinang kini tuku alai tambahnya. Tadi bangga Arjuna ada bintang pulau. Allah tentu ladanya kami kini kapan kinang pulau. Si ko capai, kita campai capai. Awak agak bawali jo jadi marapulai. Adik awak apa milih ome? Apa iyo tapu baule? Aku joka indah sakit elah jando tengka aku ninda ada pe. Sekolah anung sampai bacewe olah bondai. Langsung ko duduk di kodai babaju pendek masih awai. Apa dagang apa kijo potang? Nanti bawa oto basola. Jangan lupa pakai uang. Awak akete bini nak kodam. Yang jaga di ko bojang sampai tu nak jadu. Allah lebih apa bini seorang apa wali kini nak tambah dua. Anak orang Takon nama jo anak awak. Nampak anak katiuang. Allah lupa jo bini awak. Salero samo jonaigo jo ulit nama lulu ayam. Napa sulang nama kilo nama pagungkung siang malam. Jika coba ala siku copai, kita campak cie lopai. Apa mas agak apa oli baru laga di marabulai. Apa minya ame tapi nya tabu ule. Macoka indah sagete tapi nanda pela urang gae. Asikola olun sampai, apa cewek olah dikisai. Asuko duduk di kadai, nampak nenek basirawa hawai. Maju yang pagi jokotang, babang olah basolang. Sama luka pakai uang, awak pendek bini nak panjang. Anca ketika bujang sampai tua nak jadu. Ada pe babini sogang pak wali kini nak babini tigo. Nampak ala anak uang, kata konang jo anak awak. Nampak anak gadi uang, lapa rasul bini awak. Salero samo jonaigo, jo ulit nama dulu ayam. Napa sulan nama kilo, nama bagung kong siang jo malam. Itu irama baginang dalam basilawa edulang. Dari sinar lebar, ini nana sadang menggoyang. Nekaran wala si pinunto na banyak iyo enan datang. Lebar macam si hadirin kini lain nana kami pandang. Aduh pakai la kain sarung, aduh pakai yo kain panjang. Aduh mama kailah denyo cincin, aduh nana mama kai subang. Aduh pakai yo dasi batu, aduh bata rompa japang. Aduh baba dan ladenyo tete, aduh nana baba dan gadang. Aduh nambah gigi rapi, aduh nambah gigi umpang. Aduh baba juga ladenyo putih, aduh bajunya balang-balang. Aduh iyo
yo la pakai ni saru ado bodo dan baju jang Andalai danganan sila wada turi tu sila wada tulang yo tatap laka di bari Lagi kukuh bersama Irama gamar di tubuh aju Irama gamar iko namunyo Irama joget akan jadi duo Tari itadanga jarang masuk Malik lah punya vokalnya Sinar barapila pandai puluh Tapi dek kami balain caronyo Jo tapi adulang Jogel yang kapalo Lagi babaringnya lah di dalam tantang Alat tiyo dan indah lah pada duo Allah bakure kami jo silawai tulang Sinar barapi tatap lamaran nuju Aku dapet lah jalan seiring Baraka sana si kiro-kiro Batanya orangi Kapake kakindiang Pujang marado Di malaloknya Ako ina adi suro Patre miklah hati tulo Pura-pura lah samalam nago Pura-pura jo silawat tulang Pujang marado Awak nanibo Salimui tape hari lasia Oh salimu dape hari lah siang Bana samalam nago Banyak nonton lah dua taman wangan Kola mojo Lapo jang marando Popung kuasa bu Isi tulang punggung Angan lo kadang yo rancarana yo Kalau jalan aja kilo baliku Dana ya dia dan jo suaro Kalau jo tangan apa wali yo koko tahu Ayam balik bulunya balik Kalau denetong lah sayuknya limo Kalau marantau bujang de cabe babalik Si anak mama lah gadang jual Allah anak orang yo dari tarata Allah nak pulang di hari satu Raja pulo nana baka palo cola Pakile-kile karena yo cahayo lampu Rajanyo pulo baka palonyo cola Pakile-kile kanai cahayo lampu Allah nak kau jadi tuan kapara Nana kapara maambil alado Ada untuang nyonde baka palo bota Nana orang rumah nak paralu bali sampo Untuang nyonan baka palo bota orang rumah tak paralu bali sampo Allah kau dirancang lana mua panjang lana mua nyoba jelo Elo kami pun talai sagadang nanda kapalo diam biasa jola saja dari kapagono Kini mari to kantakan lah kapado sirekan kita kapado panna arjuna orang bari ore panamu Endelai tolong nan la sampung lai sa sudah lai nyoi ko nejo ayo nana ranca lana jola kunan seru Nelai atonan ko lagu den nan la siran ta kudo bisa biya batana babu ejo jo padang pasir Lagi ko namonyo do pantun surau kan jadi jo Odi paribana kanda anantu ibu no jo pantun surau pitua agamo Nanyo ayam turun sepuluh Ko mati satu tinggal sembilan Ko mati satu tinggal sembilan laba pisah nyawa jo tubuh Dengan balik
malipe di ade badan, tangan malipe di ade badan. Nanyo ayam turun sembilan, kok mati satu, tinggal 8. Kok mati satu, tinggal 8. Malipe di ade badan. Orang tabiakan kain kapan, orang tabiakan Kain kapan. kalau lah jale turun 8, kok mati satu, tinggal 7. Kok mati satu, tinggal 7. Badan rambungku hijau kain kapan. Teka orang antar, ke dalam kubur, ke orang Anta ke dalam kubur. Nanyo ayam turunnya 7, kok mati satu, tinggal 6. Kok mati satu, tinggal 6. Omai mere di dalam kubur. Kok tak beramal, bakalam kalam. Kok tak Beramal bakalam kalam. kalau lah jale turunnya 6, kok mati satu, tinggal 5. Kok mati satu, tinggal 5. Di dalam kubur indah berkawan. Hai malaikat datang membarisu, Hai malaikat datang bertanya. Leananyo ayam turunnya 5, kok mati Satu tinggal 4. Kok mati satu, tinggal 4. dan nangkir datang memperesu. Lagi hidup di dunia, Kok sholat hidup di dunia lagi beribadah. Leananyo ayam turunnya 4, kok mati Satu tinggal 3. Kok mati satu, tinggal 3. Jawabannya kok indah dapat Mati balam bina dalam neraka, mati balam bin masuk neraka. Anaknya ayam turunnya 3, kok mati Satu tinggal 2. Kok mati satu, tinggal 2. Ingatkan azab neraka. Minta babalik, Kalau kadang nangko minta balik kabayang nangko. anaknya ayam turunnya 2, kok mati Satu tinggal 1. Kok mati satu, tinggal 1. nyapa babali akan kalau kadang nangko. Kaki ampe Obatan babulu bagagi ampe adonan jadi hantu. kalau lah jale tinggalnya 1, Eko mati ju habis adonya. Mati ju habis adonya. bagagi ampe badan babulu. Dalam rangka ke dalam rimbo, jalan merangka ke dalam rimbo. Kalau lah habis mati sadonyo. Letang turang tutui isi pintu kandang, turang tutui isi pintu kandang. Jalan merangka ke dalam rimbo. Orang namokan harimau gadang, orang namokan harimau gadang. Kalau orang tutui
isi pintu kandang ayam digulai Lede orang lapau Ayam digulai de orang lapau Allah namanya di harimau gadang Kalau lalu nyo di dalam ngalau Kalau lalu nyo di dalam ngalau ayam digulai de orang lapau Bunyi tulangnya daru abadara bunyi tulangnya daru abadara Kalau lalunya di dalam ngalau gadang hai orang tembak masuk ngalau gadang hai orang laka Bunyi tulangnya daru abadara ayam dimakan Orang lapau nasi Ayam dimakan orang lapau nasi masuk ke kampung hai orang tembak Lagi hidup tak mungkin kedua kali hidup tak mungkin babali alai Iramanya itu daripada kami Alayo dan dibari untuk iyo wenantu Elelayalan ko sanang lasa juabana dalam dado iyo lah jadi dahulu Lelai buwe samintaro iyo tolong nala sambut iyo sasudai ko ayo buat naranca ayo lagu nang sero Lelai tau ko lagu nanasiran tak agudo Edo udin kuria ekan jadi do bisa bakanda dibuat tetap dibuedu Yo irama lenyo dangdut La cita tak punya karajo sakitnya di sini di dalam hatiku sakitnya di sini di telapak kakiku sakitnya di sini di telapak tanganku sakitnya di sini kau cilok dulangku Le sakit sakitnya ku di sini sakitnya di sini kau minum kopiku sakitnya di sini kau sungkan kueku sakitnya di sini kau isap rokokku sakitnya di sini kau pijuk mertuaku Le sakit sakitnya ku di sini Nak jadi ngalau kadang nanda ababini Nekanya dirimu Kau duakan aku Sadisnya dirimu Kau selingkuhi aku sakitnya di sini kau dalam hatiku sakitnya di sini kau keru dompetku sakitnya di sini kau maliang jawiku sakitnya di sini kau cilok mertuaku Le sakitnya tuh di sini Kaciku pamenan mandi laku cika pamenan kato Lagi tatah jopati ladekan ado lade mangato Lenai kami tarimu lah dari konco-konco lamu Lelai sampai lade nyutini lainan takkan ado Gara-gara di palanta para saya badan kola tu Lelai badan adalah gai pancarian ninda ado kalau di rumah bini coyo balik go bego Leka pulang ke rumah mandi Allah mandi yang tu Pulang ke rumah kamana kan jajuk kasadonyo Tapi bana lati tuah dari tukang nancuri tu Tapi usah lah
tu iyo salah yo terima Alum garah la garah kami hanyola di muni sajo anakku kuasikala tidak menurun jalan kasuro Ya wa buru abinila banci rokok baganti jodaunano Masalah kok Nek ya siapa